15 krónu afsláttur af lítranum með N1 kortinu í 10. hvert skipti sem hún dæ. Og að sjálfsögðu sjálfkrafa 2 punktar að auki. N1, alltaf til staðar. Hvað séð eru áttu að sofna í kvöld við að sjá fyrir þér færin sem við fyrst í leiknum? Já, ég held það. Maður hundsvektur að hafa klúrað þessu. Þetta bæri sem maður á skórur, en það þýðir ekkert að dvelja við það. Það bara næsti leikur og næsta færi sem ég skórur. Fá þessi færi samt á móti Brasilíu, það kannski gefur manni eitthvað þó að þau fari ekki inn? Já, kannski ágætt að vera svektur að tapa móti Brasilíu og gera ekki betur í færunum sem hann fekk. En hérna, ég er stolt að frammistöðin okkar fyrir utan það að við hefum átt að skora mörg. Fannst þér þið finna það á þeim að þið komið þeim á óvart með pressunni fyrir áleik verðar óöruggar? Já, það eru það, en það reyna auðvitað því það eru góður í fótbolta. Það reyndu að spila honum út, en við vorum aggressívar þarna fram á við og bara heilt yfir allan leikinn. Þannig að já, kannski komum við smá óvart, en þetta var planið okkar allan tíman. Náðu kannski ekki að skapa ykkur eins mikið í seinna leik og ekki halda boltanum eins vel, dróa af liðinu eða hvað olli? Ég eiginlega veit það ekki. Planið var í hálfleik bara að halda áfram að gera það sem vorum að gera vel í fyrra hálfleik. En það gekk svona til að byrja með það, svo duttum við aðeins niður og það skorað. Þá var svona pínu erfitt að koma okkur í gang aftur. En mér varst samt, við vorum að reyna allan tíman. Þetta náttúrulega þrælsterkur andstæðingur og vantanlega á svipu Kalibri og við erum að fara að mæta í fyrstu leikjunum í Hollandi. Þannig að þetta gefur okkur heilmikið þó þetta tapist 1-0. Já, algjörlega. Það bara við ákveðum hérna í fyrir leikina. Við ætlum að koma hérna og gefa þeim hörkuleik og mæta þeim alveg attitúti og mér ást að gera það vel og það eitthvað sem við getum tekið með okkur.